Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video y bueno, ¿qué les...? Ay, no. Bueno, como ven estoy en otro lugar, no estoy afuera, porque estoy allá, si ven las mamaderas, porque son de mis hermanitos, porque estoy en la pieza de mi mamá. Si escuchan es mi hermanito que está por ahí. Como mi mamá no está, voy a usar mi plasticola transparente de la escuela, porque no puedo ir a comprar porque no está. Y bueno, y este que le puse jabón. Y la espuma, van a decir, ay, sí, ¿para qué le pones espuma si es transparente? Bueno, pero le voy a poner porque sí, porque sí, porque sí, porque quiero. Bueno, ahora nos vemos cuando prepare todo y lo esté por activar. Ah, y antes le quería mandar un saludito a Jazmín, que me pidió un montón de veces en un montón de videos. Así que te amo mucho, hermosa, y bueno, te quiero, cuídate. Chicos, bueno, ya lo activé. Uy, no lo activé. Le puse el jabón, miren. Ay, no sé si se va a poder ver, pero por ahí le puse jabón. Se está haciendo rápido porque ya le puse el jabón. Y bueno. Está hermoso. Bueno. A mí me gustó. Pero como que le falta un poco más de... ¿Cómo es esto? De activador, diría yo, ¿no? Que está como muy pegajoso y como que no me gusta. Así que le voy a agregar un poco más de activador. Uy. Miren chicos, a mí la verdad no me gusta ensuciarme cuando estoy haciendo slime. Pero bueno, esperen, ahora nos vemos. Chicos, bueno, ya está. Miren, les voy a mostrar. No sé si se ve bien en la cámara, pero ya le puse. Bueno, y ahora... Ay, está muy... Es que no sé en dónde apoyarla. Ay. Bueno, como ya le puse el activador y todo. Ay, si escuchan, está mi hermanito por acá. Y bueno, eso. Ay. Bueno, cuando esté listo les muestro, porque si no mi hermanito va a estar molestando en todo el video, como ven, ahí salió. Amor, anda para allá. ¡Ay! Bueno, nos vemos en un rato. Ahí está, chicos, ya vino mi hermana y se lo llevó. Bueno, miren, no salió muy bien, o sea, no salió como yo quería, salió un poquito pegajoso. Pero bueno, después yo me encargo de arreglarlo y lo demás. Así que bueno, hasta acá el video de hoy. Si les gustó, espero que se suscriban a mi canal, le den like. Ya dije eso, bueno, de nuevo. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse a mi canal, compártanlo con todos sus amigos para que cada vez seamos más grandes en este canal, seamos más. Y les prometo que cuando lleguemos a los 20.000, a los 20 suscriptores, les voy a hacer un video especial de los 20 suscriptores. Y les va a gustar, supongo yo, porque cuesta mucho hacer ese video que yo quiero hacer. Pero lo voy a hacer, no les voy a decir qué, porque es sorpresa. Y bueno, si quieren saludos, díganme en los comentarios, los voy a estar saludando a los que me pidan. Y bueno, nos vemos en un próximo video. Ay, esperen, que dejo el slime. Bueno, nos vemos en otro video. No olviden que los amo mucho y bueno, nada, chao.